Örlygur Hnefill Örlygsson frumkvöðl frá Húsavík en hans nýjasta útspil, bókunarkerfið Book Iceland, var í hópi þeirra 10 verkefna eða sprotafyrirtækja sem komust áfram í viðskiptarhæðalinum Startup Tourism. Þetta kerfi sem við byrjuðum hér smátt að þróa 2010 fyrir eitt gistihús og svo fór það að dreifast og var tekið upp í fleiri gististöðum. Og í vetur þá bauðst okkur að fara í fyrirbæri sem heitir Startup Tourism sem var haldið hér 10 vikna frumkvöðlahraðall. Fórum við það og við ákvaðum að nota það sem svona stökkpall til þess að taka þetta bara skrefinu lengra og fara bara með þetta kerfi í fullt á markað. Og hvaða tól fenguð þið í þessu Startup Tourism verkefni? Við fengum þarna aðgang að, það er kallað mentorar það, svona leiðbeinendur úr atvinnulífinu, fólk sem hefur verið að vinna í ýmsum verkefnum og kemur úr mismunandi geirum. Gríðalega gagnlega kennslu bara í sambandi við ýmislegt sem varðar rekstur. Nú er ég með minni fjölskyldu búin að vera í fyrirtækjarekstri en sem eru gáður en það var samt margt þarna sem maður hefði vilja heyra jafnvel fyrir. En það var mjög jákvætt og þetta var svona bara tími sem við höfðum til að vinna í að móta okkar markaðsáætlun og svona ákveðna leiðbeiningar frá fólki sem við erum einslað því að gera markaðsáætlanir, vinna markaðsetningum, vinna fjármögnun og fleira til þess að ýta þessu verkefni áfram. Og þetta bókunarkerfi, hvað gerir það ólíkt öðrum bókunarkerfum? Já, í rauninni þá þetta tvíþætt sem við erum að gera. Við sem sagt, það eru í dag fjöldin allir á bókunarsíðum sem fólk getur verið að selja sína gistingu í gegnum. Þar fyrir utan eru bókunarkerfi sem hótel og gististaði nota til að halda utan allt sitt alla sína bókanir. Bókanir geta komið í gegnum síma, þær geta komið í gegnum tölvupóst og í gegnum vefbókanir og ferðarskrifstofur og fleira. En einhverstaðar heldur fólk alltaf utan þetta. Glettilega margir gera það bara hreinlega á pappír í formi einhverja dagbóka eða nota Excel eða annað slíkt. Margir eru með kerfi og sú leið sem við fórum, við ákvaðum að byrja þarna 2010 að þróa kerfi til að halda utan bókanir sem væri jafnframt sölukerfi. Þannig að þeir sem að nota okkar kerfi, kerfið er ókeypis, heitir móttökustjórinn og er aðgengilegt inn á mts.is og þeir sem vilja nota þetta kerfi, þeir geta notað það til þess að selja gegnum okkar söluleið en líka taka allar hinar inn og við erum rukkum ekkert fyrir það þar að segja ef þú notar það til að selja ferðarskrifstofum eða á booking.com eða Airbnb en við erum að taka lægri þóknun heldur en allir þessir aðilar ef það selur sem beint í gegnum okkar kerfi þannig að við erum bæði að bjóða ókeypis kerfi og líka að bjóða lægri þóknun. Þóknanir í dag eru svona á bilinu 15-30%, okkur finnst það mikið. Okkar bakgrunnur er í gistigerðinni, við byrjuðum okkar rekstur sem hótel og þetta var svona aukabúgrinn þar og okkur fannst þetta orðið ósangert og ofhátt þannig að við erum í að vinna með 5-10% á móti því sem er í dag svona oftast til 15-30%. Og eruð þið búin að fá einhverja reynslu á þetta? Er fólk farið að byrja að nota þetta? Já, það eru þegar komnir nokkuð margir aðalinn í þetta og núna erum við að fara í þessi sókn, erum að fara að kynna þetta, förum hringin landið til þess að heimsækja gististaði um allt land. Okkar svona helstu kúnnar í dag eru lítil gistihús, en við höfum áhuga líka á það að ná inn til stærri aðila. Litlu gistihúsin eru mörg fyrir ekki með neitt kerfi í dag, þannig að það er svona kannski auðveldari markaði fyrir okkur og gott fyrir þessa aðila að fá kerfið mitt í sína notkun. Stóru aðalarnir eru náttúrulega nú þegar með kannski strúktúr sem er búið að setja upp og fólk eru oft hikandi að breyta til, en þetta er bara það mikill munur í prósentunum að við teljum að það sé bara hagur fólks að gera það. Annað sem við hefum verið að benda á er það að stóru aðalarnir sem eru að selja í dag eru allir erlendir, þannig að þetta eru rauninni peningar sem eru að fara í dag út úr okkar hagkerfi og þessar 15-30% þóknanir sem að bókunarsýðnir eru að taka, þetta eru rúmir 4 miljardar á hverju einasta ári. Út úr ferðaþjónustunni. Þetta verkefni Startup Tourism miðar ekki síst að því að svona dreifa ferðamönnum landið og þeir hafa einblínt svolítið á það. Fannst þér það vera raunin? Þeir 10 sem komist áfram af þessum 75 sem sóttum, var þetta að einhverju leiti fólk já, út á landið? Já, algjörlega. Ég var nú mikið með konu sem er ferðaþjónust út í Grímsey til dæmis þarna í þessum hraðli. Það voru matarferðir um Vesturlandið og það var skemmtilegt verkefni þar sem er verið að selja gistingu í svona uppblásinni kúlu til dæmis. Og það var mikil fjölbreytni í þessu og í rauninni miðuðust held í flestu verkefninu við eitthvað sem átti að gerast út á landi. Mm-hmm. Eða höfðu þessa skýrskotana verið yfir allt landið. Þú ert mikið sprauta inn í ferðaþjónustuna hérna á Húsavík, hótelrekstur. Við erum hérna á Könnunarsögusafninu sem þú
ert aðal aðilinn á bakvið og svo þetta, er mikið fleira í kortanum hjá þér? Þetta er svona helstu verkefni, þetta er náttúrulega langt frá því að vera einsmannsverk. Við rekum þetta hótelið saman við fjölskyldan. Svo hérna, rekum við reyndar líka, vorum við að stofna nýtt og stort þvottahús sem var það sem Gunnar Hnefill bróðir minn, hann stýri því verkefni. Og við fjölskyldan rekum saman hótelið og ég hef svona verið að leiða þetta verkefni hér, safnið og uppbygging á bókunarsíðinni. Þannig að við erum svona með kannski fjögur stór verkefni í gangi hér núna í samfélaginu og það bara gaman að geta verið að vinna að einhverju uppbyggingu og sérstaklega gaman á þessum tíma því að það svo mikið líf í bænum, það mikið að gerast og það margt að byrja og svona bjart framöndan, finnst manni.